Бисмиллахир-рахманир-рахим. Тахана вай паччахь Рамзан-Хьаьжас Айманис вай махкахь дохуш сагӀанаш ду. ХӀора миска гӀийла йолуш йолу семьяш ю, и сагӀанаш дӀа а кхочуш ду, Дала мукъ лахь, царна цунах боккха а хуьлу. ХӀокху районехь болуш болу гӀийла миска нехан цӀарах Айманина, Рамзан-Хьаьжина диканца бекхам бойла, Дала сагӀа дойла цара мел лелош дерг. Суьйре дика лан, деца. Ахьмад-Хьаьжин цӀарах фондера сагӀа дохуш дахкийта. Дала сагӀа дойла Ахьмад-Хьаьжин, Рамзанин, Айманин. Дала сагӀа йойла Айманин, Рамзанин. Ахьмад-Хьаьжин фондера сагӀа дохуш дахкийта. Дала сагӀа дойла, бисин дела. Рамзанин, Айманин тӀера. Ахьмад-Хьаьжин фондера сагӀа дохуш дахкийта. Дала къобалдойла шун. Дала сагӀа дойла шун, машина. Вай машина де бала юхху. Ахьмад-Хьаьжин цӀарах фондера сагӀа дохуш дахкийта. Дала сагӀа дойла Рамзанин тӀера. Дала къобал сагӀа йойла. Рамзанин, Айманин.